Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Emma ba'd. Ama dersa doye. Fakat dersa îro özellikle ti alakadara yî bi ilahiyetê tune ye. Ne wisa? Na, behsa zaman dike. Kabiliyet û ba'diyet tabi di vir de çi önemli nokta ev e tê de. Efendim berêbûn, piştbûn, berêbûna a zaman ava işte bêjim eşya berêbûna zaman û eşya ji hevdu ayrî dike. Berêbûn û paşbûn bi zaman değerlendirmiş dike. Di vir de jî ku mebhesekî ilahiyetê be tiştî wisa jî nîne. Sadece ji bo ku berî her tiştî yanî hadis para çêbiye, berê tune biye, paşê çêbiye, ji wê çêbûnê berêtîkî wî heye, berîtîka wî heye, navê berîtiya wî edem e. Û bundan sonra divan berîtiya qebl û ba'da da tibîtînê hevdu evê eşya û evê zamana hevdu ayrî dike ev e. Mesela mezin ve. Alem ya bizan ennehu şan. İnnemâ nebbeha huna ala vücûdü zamanî qeble kulli hadisin. Ew e ne wisa? Mene mene. Bizan belkî tenbîh kiriye misanifê li ser hebûna zaman di berî kulli hadisî de. Ve kulli hadis zaman. Eniyeti nîne. Ape ye ne wisa? Berî berî dehebû elemin. Alema pêşiyan. Ve alem enne zamane zahirul inniyeti. İnniyeta zaman belli ye. Yani herkes zaman nas dike, dibê ro, dibê şev, dibê me, dibê sal, dibê saet, dibê deqe. İnniyeta wî herkes nas dike. Xefiyul mahiyeti. Mahiyeta wî xefî ye. Mahiyeta zaman, inniyeta wî, keyfiyeta wî zanin ama mahiyeta wî em nizanin. والشيخ نبه على النية في هذا الفصل. Ser keyfiyeta wî. Yani ku rojin, saetin, deqene, saniyene, mehin, salin ewa. Ve seyusiru fil fasli lezî yelîhi ila mahiyetî. Di fasla bi şûn de jî ew ê îşaretê bal mahiyeta zamanê ve bike. Yani inniyeta wî yanî çîka wî inniyeta wî? Kekê inniyet keyfiyeta wî. Ha. Yani ku mesela roje, roje, şeve, mehe, sale ew saete, saete, deqeye, saniye, lemheye, lehzeye. Mane. Ya enniyeta wî keyfiyet. Ama mahiyeta wî ku tarîf bike ya ev e, a ew ya ew ê şipara wan, ew ê were. Mane. Şad dike welî zalike weseme ehad el fasleynî bi tenbîhî wel axere bil îşaret. Mane. Yek ji her du fasla vê fasla ku em tê de ne tenbîh a ku were jî îşaret. Ev ê tenbîha tenbîha li ser enniyeta zamanê ye, keyfiyeta wî, eva ku were jî li ser mahiyeta zamanê ye. Türkçe tercüme eder misiniz? Mane. وهذه المباحث تتعلق بالطبيعيات مباحث keyfiyet û kemiyeta enniyeta zamanê ev ya bağiyê bi tabiiyeta ve alaqadara wî ilahiyeta ji hev nîne. Mane. وإنما أوردها هنا evan mebahisa şima di vir de aniye li ihtiyacihi ileyha ji bo ihtiyaciya musannifê bi bal van mebahisa ve. Ve kewniha geyre mezkuretin fî ma mada minel kitabî. Evan mebahesa di kitabê de de jî natine zikirkirinê loma di vir de aniyê. Ev ya. We'lem vî bizanbe ennehu şe'n innema nebbehe hahuna ala wucudi zemanî qeble kulli hadisî. Di berî her tiştî de di vê feslê de behsa hebûna zemanê kir. Belê. Çima? Liwucudil qebliyeti wel ba'diyetil xasseteynî bihî. Çimkî qebliyet û ba'diyeta her du ew qebl hebûna qebliyet û ba'diyetê ev qebliyet û ba'diyeta ku her du jî xasê bi zeman in ji bo ji wicûda wî Aniye ewlî behsa çi kiriye? Behsa zemanê kiriye. Erê. Her wicûda zemanê. Çimkî nebe hawna ala wicûdî zemanê qeble kul berî her hadisê de ewlî ji wan hadisa behsa zemanê kiriye. Çimkî qebliyet û ba'diyet xasê bi zemanê ne. Belê. Yani tu dibê ev ya tabî pirî zeman ama tabî kî qebiliyet û ba'diyeta mesela merteba jî heye. Wisa ye. Ya merteba viya berî yani. Ya tabiî ye yani ayrı. Fakat özellikle zaman. Fe innehu huvellezî zaman tiştî wisa ye yelhequhu li zatihi li heqê zamanê dibe ji bo zatê zamanê el qebliyetu wel ba'diyetu letî la tucedanî me'aha. Ew qebliyet û ba'diyeta ku bi hev re nînin bîzzatihî di zamanê de ne bizzat. Belê, te got çawa disa bêje? Feinnehu zeman huwellezî zeman tiştî wisa ye, yelhequ lahiqê zemanê dibe lîzatihî ji bo zatê zemanê. Lahiqê wî dibe çi? El qebliyetu wel ba'diyetu letaynî letanî ew qebliyet û ba'diyeta ku la tucedanî mea bi hev re nabin. Erê rast e. Yanî qebl û ba'd Ji hev Weka jor û jêrê, ez wina, weka jor û jêrê, weka mirin û saxbûnê. Yanî du tiştê zitê hene. Yanî du tiştê ku bi hev re bin nînin, bi hev re nagêne. Erê rast e. Ev ya qebûl e. Wezalike bara wisa ye dê belê. Lienne şeye qeble şeyin axere qebliyetun bihâzihi sifeti lâ lizâtihi bel livuku'i fî zemânihi ve qeble zemâni zâlike la. Ku tu bibî avî tiştî berî vî tiştî. Enne şeye qeble şeyin axere. Evî tiştî berî vî tiştî. Elî berî welî. Qebliyeten bihâzihi sifet, qebliya ku berît vê sifetê berîtiyê, ev qebliyet la lî zâtihî, ne ji bo zatê şeyê ye, bel li wuqû'ihî fî zemanîn huwe qeble zemanî zâlikel âxerî, ji bo ku ew zemanî berî ê dinê ke loma em dên viya berî viya ye. Yanî berêtî berêtiya zeman e. Mesela dibê bav berî lawê ye. Çimkî zemanê bavê berî lawê. Tofana Nuh berî hatina Îbrahîm e. Çimkî zemanî berî. Ew ê bêje berêtiya alemê yanî dinya Barî Teala berî berî alemê ye berêtiya zeman e ha. Ne ku yanî ew ew edemtiya alemê înkar dikin ha. Ku alem berê di di edemê de ye ew zemanekî wisa ku tunebîye ne ku sadece Barî Teala berî alemê ye bi zemanê xwe. Aviya dixwazin bêjin ha. Sebir bike tabîra bi zeman jî nede. Di de tabîra bi zeman yanliş e. Çunkî Xaliq ezelî ye zeman tune. Zeman mexlûq. Xaliq ezelî ye alem tune alem mexlûq e. Ev ya tabîra bi zeman nayê. Tabîra zemana di mexlûqa de, di însana de, di. Varlığa mewcûdatê kaînata hewadisa de em zeman qeble û be'detiya wan bibêjin. Ama qeble û be'detiya xaliq û kaînatê ew ya nayê tesewir kirin, ew ya nayê gotin. Zaman çimkî wê gavê tune ye yani. Ji ezeliyetê re zaman tune. Lienne şeye qeble şeyin axere qebliyeten bi hadihi sifet. Qebliyeta bi vî sifetê ku zamanî berî zamanê din e. Ev qebliyet la li zatihî ne ji bo zatê wî tiştî ye. Lê bel li wuquî fî zemanên huwe qeble zemanî zalike. Ku dibê eviya berî wî ye ji bo ku zatê wî berî wî ye nîne ji bo ku zemanê wî berî wî ye loma dibin ew berî wî ye. Mele. A mana ye. Mele. O hal de fel qebliyetu wel ba'diyetu lişşeyeyni bihesebi zeman. Ha, baştır. Qebliyet û be'diyeta ji du tişta re li gorî zeman e. Li kîja zemanê kîja pêş de be ew qebliyet e, zemanê kîja paş de be ew be'diyet e. Belê. Ama ê zeman jî qebliyet û be'diyeta wan heye. Do, pêr, sala berê, 500 sal berê, 1000 sal berê ev jî. 10 sal, 20 sal şûn de mesela. Evan jî zeman in. Emma lizzamanî felqebliyet welbadiyet lişşeyni bihesebi zaman. Îca emma qebliyet û badiyeta ji bo zeman ev ya feleyset bi sebebi şeyin axir. Qebliyet û badiyeta bi sebeb tiştanî ne. A tişta bi wan e. Qebliyet û badiyeta tişta bi zemanê ye. Ava zemanê qebliyet û badiyeta zemanê bi sebeb tiştanî ne. Belkî bi wî ye. Bel qebiliyeta tişta bi zemanê a zeman ne tişta ye. Lê çawa ya? Bel zatuhul muteserrimetul muteceddidetu salihetun li luhuqi hadeynil ma'neyni biya la li şeyin axer. Belkî zatê zemanê el muteserrimetu kesilmiş dibe yanî ev ya deqe çû ew deqe çû û el muteceddidetu deqa di dikeve berê ev zatê zemanê ku muteceddid û muteserrim e amin salihetun li luhuqi hazeynil maneyînî biya diselhe ji bo luhuqa qebliyet û be'diyetê La li şeyin axer e. Ji bo zatê wî ye, ne ji bo tiştekî ye. Ê nika ku qabiliyet û be'diyet lahiq li wan dibe, ne ji bo zatê wan e, ji bo zemanê ye. Eja ê zemanê ku qabiliyet û be'diyet lahiqê wî dibe, ne ji bo tişta ye, ji bo nefsa wan. Ez zonan. Yanê di vir de di ewka çêkir. Qabiliyet û be'diyeta tişta tamam. Ew bi hesab zemanê. Ema qebiliyet û be'diyeta zeman bi xwe ew ne ji bo tiştekî ya. Ew ne bi tişta ye, belkî ew qebiliyet û be'diyeta ji bo nefsa wan e. Ji bo nefsa wan e, yanî ji bo ku tecedud û teserruf dikevê kê diye, hindî qebiliyet û be'diyet jê re çêdibe. Ji bo ku sureklî, surekî tê diçe. Yanî ku em ê zeman berî filan tiştî ye, ê. A tişkî wisa nîn a belê. Tamam fehm kir. Yani zaman ya bere çimkî zamanî berî diye. Ama zaman berê ye yani ew zaman çi ye demek. Mana ye. Belê. Feîzen ku durum ev be. Yani qebl tu ba'diyeta tişta bi zamanê be a zaman ji bo zatî wî be. Erê. Butu hazeynil maneyeynî, ev sivûta qebliyet û ba'diyetê yedullu ala wucûdi zemanî. Dibê wele zeman heye. Yani Wela yesihhu te'arîf. Me van herdu mena yani mena qebliyet û ba'diyetê sabit kir ya mena Evet. Wisa ye. Piştî ku me qebiliyet û be'diyeta tişta bi zemanê day îsbatkirinê, a zemanê jî qebiliyet û be'diyeta wî ew ya li ji bo zatê wî ye. Piştî ku me ev ya gotin, feîzen subûtu hazeynil me'neyeynî ku em qebiliyet û be'diyetê ji zemanê re qebûl bikin, yedulu ala wucûdi zemanî, dibe ku zeman heye. Zaman jî varlık ye. Oldu? Belê. Piştî ku em qebiliyet û badiyetê bidin zaman a xelqê bi zaman be a wan a zamanê jî ku em bên ji zaman re jî qebiliyet û badiyet heye dê me zaman heye. Ne wisa ye? Belê. Yani tiştekî ku te tişkî jê re wesif kî jê re qebûl kir demek te wî tiştî qebûl kiriye tu loma tu wesfê jê re tînî. Erê rast. Yani wexta ku tu bê zamanê berê, zamanê ana, zamanê paş da demekî wexta ku te got ê berê, ê ana, ê paşê deme zaman heye loma ku tu van wesfa jê re tînî. فإذا ثبوت هذين المعنيين يدل على وجود الزمان هبونا زمان ولا يصح تعريف الزمان بما تعريف بزمان قبلية وبعدية نايكر. زمان قبل زمان بعد أستاذ نايقول. Erê. Çima؟ لأن تصورهما لا يمكن إلا مع تصور الزمان. تصور قبلية وبعدية بزمان تصور زمان قبلية وبعدية تكر. Men. Yani tasavvura tişta bi zamanı. Qabiliyet û ba'diyeta tişta bi zamanı. Eh. Peki karî tasavvura zaman jî bi qabiliyet û ba'diyet. Wî qabiliyet û ba'diyeta çi bibêjî? Eh. Abi. Men. لأن تصورهما لا يمكن إلا مع تصور الزمان وتمييزهما عن سائر أقسام القبلية والبعدية تمييز هما عن سائر الأقسام القد تمييز قبلية وبعدية زمان عن سائر أقسام القبلية والبعدية أم أقسام قبلية وبعدية الدم بقتين. Tabii. Yani Ve kabiliyet temyizuma yani temyiz temyiz zaman meka kabiliyet ba'diyeti. تمييز قبلية وبعدية زمان عن سائر أقسام القبلية والبعدية أقسام قبلية وبعدية أشياء دنيكاك أمشا بقتين أذ بأنهما اللتان لا يوجدان معا. Belê. أف قبلية وبعدية بهبرا ناب. Eh. أو التمييز مع عن سائر أقسام القبلية والبعدية بأن ما لا يوجد ليس إلا بتمييز حقيقي. Men. وتمييز ما ليس أي وليس أيضا تمييز حقيقي. Belê. تمييز قبلية وبعدية الزمان صار أقسام قبلية وبعدية بأنهما اللتان لا يوجدان قبلية وبعدية تشتكي وسانك بهبرا نابن. ليس أيضا بتمييز حقيقي أو جي تمييزك حقيقي نينه. Ha. Belê. Ortaki dahi, ortaki nabeyna wan dahi. Belê. لأن المعا Hmm. مع يجري مجراهما Hmm. جاري بد مجراي قبلية وبعدية دا في معانيها المخالفة في المعاني معانيه في معانيهما المخالفة بها. معانيهما. ها في معانيهما اه. في معاني هادو قبلو بعد ودا اوان هادو معانيك جابو دقشكن ام مع جاري بد مجراي هاد يدش. اه. لكن لما كان الزمان معروف الإنية اه. أمان إنيتوي بلية. Hmm. إنيتوي بلية إني لم يلتفت إلى ذلك. آه. اتفاقي ببال المعينك. آه. ومعاك جاي بد مجراي هرديادا قبلية بعدية الالتفات إنك. من. والقبلية والبعدية اللاحقتان بالزمان إضافيتان. إضافتان. من. قبلية وبعدية كل حق بالزمان هردو إضافين. آه. يعني مثلا دوجي قبله سيرجي قبله دهرو بريجي قبله ama evan qabla بالنسبة هدونه. Mesela يعني pêr dora مثلا دو قبله. بالنسبة إيرو قبله. ها صبي بالنسبة إيرو. لا لا صبي بالنسبة إيرو قبله ودو بالنسبة إيرو بعده أوصى. اه tabii. Yani qebliyet û ba'diyeta nisbî ne. Yani mesela do ji îro ra qebl e. Pêr ji do ra qebl e. Betir pêr ji pê ra qebl e. Îro sibê ji îro ra ba'd e. Dusba ji sibê ra ba'd e. Bûya. Belê. İdafet la tucedani illa fil uquli illa viyana di eqla da ne. Ew ev qebliyet û ba'diyeta zamanî a eqliye ye. Çima؟ لأن الجزئين من الزمان اللذين تلحقهما القبلية والبعدية لا توجدان لا يوجدان معه. Belê. û her du cüz'ê ji zamanê ku li heqê wan her du zamana dibe yek qeble yek ba'de a û her du cüz'ê la yucedanî ma'a hevra çê nabin kî. Ev ê zaman. Lê du cüz'ê zaman yek jê bêjî qeble yek jê ba'de bi hevra nînin kî. Belê. فكيف توجد الإضافة اللاحقة بهما؟ Belê. أو نسبة كيف توجد الإضافة أو نسبة كل لاحق ب قبلية وبعدية زمان دبا أو شواب لاحق أو بهرب. Çawa ev çawa be? يعني دبيكي والقبلية لا توجدان إلا في العقول والقبلية والبعدية اللاحقتان بالزمان إضافتان بنسبة لا توجد إلا في العقول. Tamam. ثم لأن الجزئين من الزمان الذي تلحقهما القبلية والبعدية أو هد جزء لا يوجدان معا. Tamam. أو هد جزء بهفرا نبأ أو تشتكي كم من علي بري ولية أو إضافة إضافة بنسبتك أم بجن علي بري ولية لقوري زمانه يوجي فكيف توجد الإضافة اللاحقة بهما أو إضافة كل حق بقبليته بعديته أو تشوا ب أو تشوا بهفرابه. Yani. قبليته بعديت بهفرانا به أو إضافة بين نسبة دايم بال قبليته بعديته أو تشوا بهفرابه أو تشخل قبهفرانا. Belê. لكن ثبوتهما في العقل شيء يدل على وجود معروضهما الذي هو الزمان. Belê. بوتا قبلية وبعدية تشتكي أو يا بريدية أف ثبوت يدل على وجود معروضهما معروض قبلية وبعدية أو تشتكي القبلية وبعدية بيدار دبا الذي لكن ثبوتهما ثبوت قبلية بعضيته في العقل لشيء بوتا قبل ثبوت وان معروضهما. شو بقى اف هذا ضمير هذا ضمير راجع باجيكي فانه بال قبلية وبعدية ها لكن ثبوتهما ثبوت قبلية بعضيته في العقل لشيء. ثبوت وان بعضيته قبلية إثبات بك أن يدل على وجود معروضهما معروض قبلية بعضيته هي ديمك الذي ها هو زمانها أو معروضيتي أو الزمان كلها حقي وان دبوها. معروض قبلية يعني أبتشك قبلية وبعضية ليتين عرض كرني. إيه تمام راست. أو كيا أو زمانه. لا دمك أف زمان هي. ما الذي هو زمانه مع ذلك الشيء. زمان بويت اشتراهية دمك زمان هي. إثبات الزمان. ولذلك جبوكو بني ثبوت قبلية وبعدية تشتكي را دلال لسر وقبلية وبعدية تشتكي را هبه معروضة تشتكي قبلية وبعدية ليه تعرس كرني أو دي هي أو هبه يستدل الشيخ بعروض القبلية والبعدية دليل آنية للعدم إلى وجود زمان يقارنه. دليل آنية بعروض القبلية أتشوى عبارة للعدم. يتدل الشيخ بعروض القبلية للعدم على وجود زمان يقارنه. دليل آنية الشيخ بعروض قبليته قبل عدمه. Vücuda zamanekî zaman heye qeb zamanî yuqarînuhu zamankî ku miqarinê wê edemê ye. Ha. Yani wexta ku ev ya tune biye zaman hebiye demektir. Desa bêje. Welîza îstedelle şêxu bi urudil qebliyetî uruda qebliyetê lîl edemî. Qebliyet erd dibe ji edemê re yanî deme berê tune biye paşê qebliyet çêbiye. Erê. Ev ya ev îstedelle bi urudil qebliyetî li edemî delîl aniye ala wucudî zamanî nuqarînuhu. Zemankî ku miqarinê wê edemê biye wê tunebûna vî tiştî zaman hebiye ev ya tune biye demek. Berî qebliyeta vî tiştî diyelim ev ya edem biye a ev berî viya dime edema vî tiştî a berî viya dime hebûna zamanê heye demek. Xalo Ez ulan. bir dakika. Ana me nego deqekî. Me nego qebiliyet û badiyet bê zaman nayên meydanê. Yani tu dibêjî ama ewilî bifikire gere ji te re çê bibe hê bibe. Ez ulan qebiliyet û badiyet illa ji zaman re heye. Me nego yani zamanekî ku hebe illa qebiliyet û badiyeta wî heye. Ew jî dibê استدل الشيخ بعروض القبلية للعدم. ji edemê re qebiliyet heye. Delîl aniye ji bona uruda qebiliyetê li ser edemê a ev ya istedelle ala wucud yani istedelle bi uruda qebiliyetê ji edemê re delîl aniye li ser çi? Ala wucudi zamanin yuqarinu zamankî heye ku muqaretê bi edemê re dike loma qebiliyet jê re heye. Çünkü qebiliyet bê zamanê nayê meydanê illa ku qebiliyet hebe zaman jî pê re ya. Xalo müsaade dikî? Öyle ya tu bêje kerem. Ez awajê fehm dikim. Belki yanlış mı? بعروض القبلية للعدم. Qebiliyet arz dibe delîl aniye bi uruda qebiliyetê ku qebiliyet arz dibe ji bo tunebûnê re. Delîl aniye ala wucudî zamanin wucuda zamankî ku yuqarînuhu zamankî ku miqarinê wî veye heye. Bele. Zamankî ku miqarinê wî ve heye bi uruda qedemê ve qebiliyetê ve heye. Demek ki Bi edemê re bi edemê re ez ulan. Adem re heye. Sadem ke. Ku zamanî wî heye demekî manayê ev e ku qebiliyet ariz bibe ji edemê re zaman jî di qabilî wî de hebe demekî zaman heye. Îşe ez ewa dibim. Ez xulamê te. Eynî weka ku min got. Ku qebiliyet hebe gere zaman jî hebe. Ê delîl aniye bi qebiliyeta edemê li ser wucuda zamanekî ku pê re heye. Qebiliyeta edemê ye bi uruda qebiliyetê ji edemê re. Tamam ku yanî binê ku qebiliyet li edemê peyder dibe yanî ku vay qebiliyeta wî heye. Ku qebiliyeta wî hebe demekî zamanekî jî heye ku qebiliyeta wî heye. Yanî zaman tune be qebiliyet çê nabe. Yanî qebiliyet bê zaman nayê meydanê. Bele. Ew delîla ku qebiliyet ariz dibe ji edemê re delîl aniye li ser wucuda zamanê. Tamam, xweş. Kerem ki. Qebiliyet ku ariz dibe ji zamanê re tamam e. Yani ji şeyê re qebiliyet uruda qebiliyetê ji edemê re delîla li ser hebûna zamanê ye çimkî di wî halê edemê de zaman heye ku miqabilî wî de zaman heye lomanî ku vay ev yanêka zaman da vî Na na heye loma ku qebiliyeta wî heye. Loma ku qebiliyeta wî heye. Ku qebiliyeta wî heye elametê ku zamanê wî jî heye. Uruda qebiliyetê ji edemê re delîl e li ser hebûna zaman. Tamam, xweş. وإذا تقرر هذه المعاني evan maaniya me qebûl kir sabit bûn فقد اندفع اعتراض الفاضل الشارح. Fadil Şarih ku itiraz kiriye gotiye çi? بأن هذه القبليات لو كانت موجودة في الخارج evan qabiliyatek eviya berî viya eviya berî viya evan qabiliyatek xaric de hebe لكان القبلية الواحدة قبل موجود آخر. Ne. Ew ê qabiliyetekî mestek qabiliyetekî di berî mewcûdekî de. Mesela berî ku bavê meriv bê meydanê di berî wî de qabiliyetekî heye. Ew ye jî tê qabiliyetekî tê ew jî tê bağlamişkinê bi qabiliyetekî din ve ku mesela a bavê wî ye. Ew jî tê bağlamişkinê bi qabiliyetekî din ve a kalê wî ye diyelim ve yeteselsel. Mesela Yani bavê meriv berî meriv e, demek yek jî berî bavê meriv heye ku bavê wî ye, yek jî berî bavê wî heye, wisa ew ew qabiliyet qabiliyet ew teselsul be. Şey'ê wisa dewam bike. Devam bike. Wexta ku tibê qabiliyeta viya heye ê ev heye qabiliyeta viya heye zamankî wî dime heye. Demek qabiliyeta wî tiştî a divê heye a wî jî heye. Ê ku a wî hebe a ê di jî heye. A ê din hebe a ê di jî heye. A bûye waya. Yani tamam hoş şey bu. وذلك ثابتت لأن الزمان هو الموجود في الخارج الذي تلحقه القبليات لذاته قبلية لذاته. Zaman ew mewcûdê xariciyê ku qabiliyet li heqê zamanê dibe ji bo zatê zamanê. Tamam yani ne ji bo tiştekî ku lahiqê wî dibe heta ku em bên ji wî tiştekî re tiştekî din heye qabiliyet ka din heye qabiliyet ka din heye ew wisa nîna belkî ji bo zatê wî ye belê. Ê zamanê ji bo zatê wî. Teselsül pêşê digire belê. وتلحقه قبلية لحق زمان دبا قبلية لذاته جبو ذات الزمان وتلحق ما سواه مما يقع فيه Bir sebebi sebeb zaman. Tamam. سبب سبب زمان في العقل. Tamam. Yani ez olan e, yani zaman kabiliyet jê re ji bo zatê wî ye zaman. Ama geyrê zaman kabiliyet ji wan re ji bo xatirê zamanê. بزمان بسبب زمانه. Tamam. أما نفس القبلية فليست هي من الموجودات المختصة بزمان دون زمان. قبلية بخو قبلية علي ولي نبيش قبلية التن روت Tamam. أو موجوداتكم خاصة بزمان كي نب زمان كي بنين. Bine. Yani bine. Kabiliyet bağlıya zamanı ha. Mevcudataki ku izafiye şun. Yani kabiliyet mevcudataki izafiye ancak ku dibe qabil pera zaman gere hebe. Ne ku ija khası be zaman ki ne zaman ki dine. Be zaman ki de zaman ki de tine usanina. Bene. أصل زمان كي زمان كي لما لأن أمر اعتباري يسع تعقله في جميع الأزمنة. Ha. Bine. قابليات أمر في اعتبارية درسة تعقلها في أمر اعتباري تمام الزمان. Kutu kabiliyeteka zamaneki belli qasne ki kabiliyeti mulahaza biki ve ki zaman evji mutlaka. Mutlaka. Men. وإن أخذ Men. أجل أخذ من حيث يقع في زمان معين. Men. ئەگەر ku bê exizkirinê ev qabiliyet heşer ku واقع be di zamankî muayyen da Ha. كان حكم حكم سائر الموجودات في لحوق قبلية أخرى يعتبر الزين به. Hmm. Wê gavê Hmm. eger kî وإن أخذ من حيث يقع في زمان معين em bêjin vay sala 1555 da diyelim. Men. Kabiliyet wê gavê. Hmm. كان حكمه حكم وقبلية حكم سائر الموجودات Hmm. حكم الموجودات الدنا في لحوق قبلية أخرى Hmm. يعتبرها الذهن به أو قبليتك الدن لحق بيبه الذهن وسوي لحقتك يعني مثلا تقول 1555 أو بيجا بيودا جي هزار مثلا 55 4. 565. Wela yeteselselû zalike ya jî teselsulê nake. Çimkî bel yenqeti'u bi înqita'il î'tibarî zêhnî. Te kîngê çimkî ev jî di usulekî divê teselsul di umûrê î'tibarî de tune. Kîngê mu'tebir kesmîş kir teselsul wê derê qediye. Qede bele. Qediye. Wela yeteselselû teselsulê nake zalike bel yenqeti'u bi înqita'il î'tibarî zêhnî. Tamam. Îtibara zêhnî li kê derê kesmîş bû, li wê derê kesilmîş dibe, naçe teselsul. Bele. Ve yendefi'u eyda ihtirazuhu çawa bi viya def bû, bi viya jî def dibe îtiraza şeyx. Fadil Şarih yani. Bi ennehuma idafetanî ev qebiliyet û ba'diyet du heb nisbet in. Yecibu en yucede ma'a Manan ku nisbeten eqil da merkare bê her du bi hev re dibin. Ma وقد قيل إن وقد قيل إنهما لا يوجدان معا. Hat gotin belê. Te gotin ku bi hev re nabin. Ku îtibar bin, îtibar di eqil da merkare bike bigîne hev du. Û halbukî jî bi hev re nabin. Hada xwe. Ya vê viya def bû. Çima? Ve zalike liennehuma idafetani aqliyetani ev aql ev qebl û ba'd yecibu en yucede ma'ruduhuma fil aqli. Tê qebiliyet û ba'diyet lê peyder dibin ew tişt ger di aqlê meriv de hebe. Tabii tabii. Ve la yecibu en yuceda fil xarici ma'a. Yani bila ma'rudin. Na, nabe. Na di aql de hebe yeterli ye. Yani di xaricen de illa gere hebe çikî wisa tune ye. Mene. Ve yendefi'u eyda bi vîya îşte ihtiraz ihtiraz ihtiraduhu ihtiraza şarihê Adlê şarih bi ennel ademe lew ittasale bil qabliyetil vücudiyeti lelezime ittisafil ma'dumi bil mevcud. Mene. Ger kî adem ew îttasile bil qebliyetil vücudiye bi qebliyeta vücudiye adem bê wesif kirinî. Ji xwe nayê kirinî. Nayê kirinî. Yani adem tune ye, tune bi hebûna berêtiya mewcûd tê wesif kirinî. Na. Na na el îttisal bil qebliyetil vücudiye em bêjin ji jê re qebliyeteke vücudî heye wele em bêjin tamam. Ger ittasefe el-ademu bil-qebliyeti l-vücudiye wê gavê eger edam tunebûn ku bê wesifkirinê bi berêtiya hebûyî lelezîme ittisaf el-ma'dûmî bil-mewcûdî têmekî ew tune tu wesif dikî bi qebliyeta mewcûde ku heye ittisafa ma'dûmê bi mewcûdê bi ma'dûmê jî nabe. Nabe. Ve zalike li'en. Ve çima nabe? لأن العدم المقيد بشيء ما أو عدمك مقيد بتشتكي يكون معقولا بذلك الشيء بسبب ذلك تعقل كرن. ويصح وقتك بويت بتعقل كرني اللحوق الاعتبارات العقلية به من حيث هو معقول. يجيك تعقلها من؟ باري ذهنا دابك. Yani zihnen da kirin, kirin nîna. Men. Men men. Kirin. Çime innehu istagala bil muaradeti. Adil eştare bi i'tiraza meşgul biye. Fakale ve gul. Em li vira nesin? Fırnama ve gere ya. Ya. Vallahi ya. Ya vallahi pıra. E pıra. Dirêj e, ser zaman dirêjtir. Ma dirêj rast. Tamam. Tamam. Bas eyro. Şimdi innehu iştagale. Ha, şimdi innehu bele. İştagale. İştagale.